at the screen lord god thank you for this day thank you for all the blessings you've given us forgive us oh god for our shortcomings for today guide us as we have our orientation for our class make us instrument of peace and healing to the world to our community and may the insights that we will learn today and for the rest of our journey will help us to become better persons better citizens better, better teachers and eventually uh, become influential also to to the community where we are in. All this we ask through Christ your Son, our Lord. Amen. In the of the Father, and of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Good morning, everyone. Good morning. Okay. No. For our orientation, no. for your introduction, you make it very, very quick lang. No, you just mention your name. Okay, where you are affiliated now, saan ka nagtatrabaho, kung hindi man, ano yung pinagkakabalahan mo and yours since we are recorded your status of your graduate school if you are first year graduating okay and then very quick orient um expectation in the in the class okay i think we'd start with uh with the uh, kayreel because you are the thorn among the roses yes Good uh, good morning everyone. I am Karel Amis from Tita Zamboanga Sibugay, and, and I graduated my undergrad in sing school, Saint Vincent College Incorporated, and I am hoping that this month that because I am processing now my paper, then. Hopefully also this is my last sem prior to the thesis writing that's all Okay thank you Kyriel how about Kat can you introduce yourself Good morning everyone I am Katleya Vita and I am a teacher one of uh, Tagilan Elementary School Department of Education DepEd City and I am 30 years old and um, I'm teaching for years already. Uh, four years from four years from a pri private school in Malabang Lanao del Sur, and almost six years in that ed. And at thirty, I am pregnant, so I am going to deliver expectedly. Hopefully, this April. So that's all, sir. Thank you, thank you, Kat. Uh, Maria Lise? Um, Hello, everyone. Good morning. Um, by the way, I am Maria Lise Tamparong, 26 years old. I live in Getaskalawi, Sambuanga del Norte, but currently I am here in Shokon, Sambuanga del Norte. Um, I am connected in Department of Education for more than three years. Um, that's all, though. Okay. Thank you. Thank you. Um, now I think it's my turn to introduce myself. Uh okay. I'll just would like to add an image. Okay. So good morning, everyone. I am Dr. Leonie lubicapulso Uh your president, and uh, I think the head of the graduate school is a good friend of mine, Dr. Laktam. I am the president and CEO of Vian Books Publication. We also have our international journal, which is indexed in um, Google Scholar, National Library of the Philippines, and other indexing. We also have uh, some international organization. I used to be in the academy for 20 years. Okay. So in 2021, I resigned from the Department of Education as a master teacher because I have to focus on some important family matters. Now I am in the School of Law. Okay, ako ay nag-aaral ng batas. And uh, one of these days, you will be meeting some of them because i am inviting some of my classmates to be your guest lecturer to also discuss certain topics and um, my wife is from pampanga she is a doctor of medicine in occupational health we had one daughter her name is iliana she's three years old and um, for this class I uh, might be discussing to you some important laws on education particularly but... Yeah, uh, my daughter is here. So yeah, yeah, yeah. Come here. You want to see them? You just say hi. Okay, you say hi. Okay. Hi, baby. This is Elle. What's your name? Okay, very good. Okay, you go now and play. Okay. <laughs> that's the intermission. So, that's it. So, I am a full time student and a full time businessman. I'm also um, an educational consultant in some schools and some international schools, particularly Colorado Global School. We also have our brands in Colorado, USA. So, later on, if you decide to teach in the US, you tell me. Sorry, <laughs> I, I, I could refer you to some friends or at least some idea on how education is done in the United States. Okay so that we have our comparison as we discuss about laws because they have different laws in the us particularly when it comes to education now allow me to share a screen actually this is very very quick okay so just for us to have so our class is laws in philippine education okay so for our orientation this is what was forwarded to me just for you to know, okay. Uh, by the way, if you see some of your classmates trying to get inside the Zoom, you you tell me, okay, and then uh, tell them also to be part of our Google Classroom. So the primary mode of teaching to those who are in your area is supposed to be on site, but we are also permitted to do synchronous session online and a synchronous session, and it's easier for the minimum uh Performance task, but not limited to require for every course. Okay, an oral presentation. Please take note of this because this is what you are expected to do. At least two written major exams. Okay, uh, a research paper. By now, you should know that all graduate schools around the country are requiring students to make one research per subject. Okay, Yan yung requirement dati, oh. na si Kairil. Kasi dati, thesis lang ang requirement para makagraduate ka ng master's. Di ba? Final requirement. Ngayon, si Ched, gusto ni Ched, isang research per subject. But not necessarily a full-blown research. Anyway, I will guide you through. You also have, of course, uh, an option for a synthesis, a capstone study, or a case study. So in this case, for example, since we will be discussing laws on education, you could have your term paper or your study on a particular law connected to education, like alimbawa cyberbullying about students. That's actually connected to issues in education, but there is law in there, okay? So on and so forth. And then as your assessment, so the quality of oral presentation, active interaction, participation, regular attendance, written exams and paper requirements. Okay, let's proceed. So as to the schedule, so it's here we continue to implement. This is actually a memo coming from the president, no, a regular class schedule framework. Lecture class may be delivered 3 hours per meeting every other Saturday and Sunday. The rest of the weekends are intended for independent learning. Teachers must develop a calendar of meetups to satisfy the minimum number of hours equivalent for 48 hours, 48 including study hours for independent learning. Yes. Okay, go ahead. Okay. Mm -hmm. Yeah, yeah. Oh, alam nyo na, why we have that uh, intermission number. Now, uh, as to the course requirement, okay, as to the. Um, uh, Yes. Where's your mommy? Yeah, go ahead. Um, uh, Allow me to share now your, although I'll be sharing this in our. Uh, I'll be sharing this in our uh Google Classroom no. Uh can you see this? Yes sir, yes. Okay, no. good. More or less, okay, more or less ito yung coverage ng inyong class, okay? I'll be forwarding them in the Okay, you go to ask Mommy first, please. Okay, so you are expected to study, okay the following so the first uh, two meetings you have aims, goals and objectives of education in three level okay in the Philippine education uh, education as purposive aims and objectives of education, behavioral educational objectives. I will discuss the rest of that in our Google Classroom. So, uh any time of the day you can just visit there. I'll be posting announcement in the Google Classroom, okay? And then legal history of Philippine education and by now you should know this because you must have discussed this already in your undergrad. And then the major legal basis of education and the 1987 Constitution particularly on related laws connected to education. And then you have your midterm exam there. And for the finals, so medyo marami-rami ito. Dahil sinabi nyo ang batas, kaya nga sabi ko, we will be having some of your guest lecturers to discuss this. Batas pambansa bilang 232. Uh, okay, 232. That's the Education Act of 1982. Later on I'll be telling you, okay? Some potentials book that you could use. Okay, this is I know you medyo may kamahalan lang 'to na almost 2000 itong book ni Estrada but this is comprehensive. But of course, I have my own book. Okay, siguro nakita nyo na. This is actually uh, issues and trends in education and its legal perspective. It's actually a compendium of uh, issues in education and laws on education. Um na pwede nyo ding gamitin. Um just tell me later on kung anong we could discuss other matters in our GC and you can actually uh, message me directly. These are um uh, important laws connected to education so marami-rami sila tuturuan ko kayo kung paano niyo i-digest yung mga yan para hindi kayo mahirapan. Okay? So allow me to stop the sharing. Now let's proceed with our orientation. Okay. Now, as to our orient as to our class, okay lang ba sa inyo na ganito yung gagawin natin? Kasi 'di ba may mga trabaho kayo. We will be meeting like this synchronous once a month. Okay? But for the rest of the weeks, you have an asynchronous tasks. Okay? So halimbawa, next week hindi tayo magkikita pero doon sa Google Classroom sasabihin ko kung ano yung pag-aaralan nyo, ano yung inyong expected output. Okay ba 'yon? Yes sir. Okay, so, 'yun. And then you we could actually communicate personally or doon sa GC. Your output could either be this. It could be a reflection paper on the assigned topic. It could be a PowerPoint presentation. Or it could be an oral presentation. Anong ibig sabihin nun? For example, si, uh, si Maria Liz, I assigned you this particular topic. All you have to do, since teacher naman kayo, gagawan nyo siya ng recorded presentation. Then ipasa nyo lang sa akin yung Google Drive. Gets? Ayan. And then, pagkapasa nyo, magbibigay ako sa inyo ng question and answer portion based on on those output that you did so magkakaroon tayo ng i just want to assess how much you know about your assigned topics and then on the synchronous ayan on the synchronous meeting doon natin ngayon pag-uusapan yung mga ginawa nyo okay lang ba yun sa inyo parang masama yung loob nyo. parang masama yung loob nyo pero halimbawa, may mga urgent. Since nakaschedule naman talaga tayo, no? Nakaschedule naman talaga tayo na magkikita every Saturday, di ba? Kapag may mga urgent concerns, we could meet. Okay? Pero ang ating general understanding is that we we have a synchronous meeting three times a month, one synchronous meeting once a month. Huha? Okay lang yun sa inyo. Then, dun sa mga assigned ninyo na topics, do not report na just like the the, the way you did nung nung undergrad tayo, dumaan din ako dyan, no, sobra tayong ano. You just focus on the meat of the topic. For example, kay, uh, kay Kat, ay assigned you a particular law. Hindi lahat nung batas na yun ay may kinalaman sa essential sa topic natin. Okay? Kukunin mo lang yung buod nung batas na yon particularly that provisions of the law connected to present situation. Kuha, Kat. Halimbawa, ito Kat, nag apply ka ng Master Teacher 1. Dalawa kayong nag apply Doon sa ranking, number 1 ka. Yung kinuha ng superintendent, yung number 10. Legal ba yon yung ginawa ni superintendent? ano yung iyong gagawin. Okay? O kaya halimbawa si si Marialis, no? Marialis anong hawak mong subject? Science Doc. Science. Oh, ito connected sa so, alam mo bang may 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 eksaktong kasong ganito. Halimbawa, nag experiment kayo, Marialis. Biglang dumating yung nanay mo sa principal's office. Okay? Tapos, pinuntahan mo lang yung nanay mo kasi sabi ng nanay mo, urgent. Paglabas na paglabas mo, nabasag yung mga elements, ang tawag doon, mga solutions. No? Sumabog yung laboratory. Maraming nasugatan na estudyante. Sino yung may kasalanan? Ano yung, inyong, ano yung obligation mo doon? Ano naman yung iyong depensa? Eh, sabihin mo, Dok, iniwang ko naman sa class president. Pinatingnan ko pa sa isang teacher sa kabilang classroom, natingnan-tingnan niya. O, may mga ganyan. Actually, uh, Marialis, may kaso na yan. May desisyon na yung Supreme Court dyan. O kaya, Kyril, halimbawa, advisor ka, uh, ikaw din yung president ng faculty, faculty club, nagpa-field trip kayo. Tapos may waiver, di ba? Pipirma ng waiver yung mga estudyante. O, nag nagalit yata sa akin si Kyril na wala. Pero saan ka na? <laughs> Tapos, okay. Ang nangyari, may isang estudyanteng na aksidente during the field trip. Sabi ng principal, ay, Dok, may waiver naman yung, ano, yung magulang. Ang tanong, valid ba yung waiver? Kyril, galit ka sa akin, no? nawala ka ng tinatanong kita eh. Kyril, na wala ka nang tinatanong kita. Nakamute ka, kaya Nakamute ka. Okay. okay. Sorry, Doc. Uh, anyway, uh, we will end in 10 minutes. no 10 minutes na lang. Mabilis na lang to I was saying, Kyril, nag-organize yung school ng field trip. Okay? Yung iyong isang estudyante, mayroong waiver ang parent niya. Ngayon, nagkaso yung magulang. Laban sa'yo kasi ikaw yung in charge dun sa grupo na yun. Ang sabi mo, dok may waiver naman po yung magulang na uh, hindi walang pananagutan ang eskwelahan, so on and so forth. Ang tanong kay Ril, valid ba yung waiver? Sapat na ba yun yung waiver na ginawa ng magulang? Magiging depensa mo ba yan para hindi ikaw makulong o makasuhan? Sino-sino yung may dapat managot? So ano yung batas na sinusunod pagdating sa field trip ng mga bata? Di ba usong-uso yan sa atin dati sa DepEd? So these are important yes. laws that you should know. <coughs> oh, bigyan ko kayo ng ano no? bonus na. Makinig na kayo no. Huwag niyo na sabihin sa mga principal niyo baka paginitan kayo. Hindi sapat yung waiver na pinipirmahan ng magulang. Hindi yung tinatanggap sa korte. Okay? May desisyon na yan ng Supreme Court. So, ibig sabihin, kapag nagpa-field trip man kayo, siguraduhin nyo na lang na safe yung mga bata. Because the waiver of the parents is not acceptable in the court of law. Gets? O, huwag nyo na lang sabihin yan, ha? Sa principal nyo. Ma'am, bawal yan, sabi ni Doc. O, baka tinanggal ka sa eskwelahan pag initang ka pa. O, alam mo naman na maraming ano doon, maraming misteryo kapag may field trip. Ang ibang mga principal pagkatapos ng field trip may bago ng sasakyan. 'Di ba? Alam na alam ko 'yan kasi sabi ko sa inyo 20 years ako nagturo. Ngayon habang nag-aaral sa batas, nalaman ko na pagdating sa mga kaso-kaso ay kalimitan ng mga maraming kaso kung hindi principal superintendent. At 'wag niyo nang alamin kung ano yung mga kaso nila. Pero meron din naman sa mga teachers, okay? So, For the coming weeks, okay, please open, okay? Pumasok kayo sa ating uh, Google Classroom. Okay, doon ko ia-assign sa inyo yung task nyo for next week. Halimbawa ganito, mag-assignment ako uh this week uh Maria Liz, Maria Liz anong palayaw mo? Liz po, doc. Please Uh, Kat, okay lang ba tawagin kitang Kat o may iba ka pang palayaw? Yun, yun lang po yung palayaw ko do. Okay, ganito. So mamaya, mag-iiwan ako ng inyong mga reading assignments. Ipapasa nyo niyan next Saturday. Pero ang gagawin nyo lang, i-upload nyo lang doon sa ating Google Classroom. Okay? Halimbawa, akat uh, ang ginawa mo, Kat, ay PowerPoint. Tapos, uh, pinresent mo. Di ba pwede naman ma-record yan? parang recorded PowerPoint o kaya gusto nyo maarte si Kat, nag-hire siya talaga ng studio, no? Naka-video. Naka, naka video. Tapos magpipresent siya ng kanyang lesson. Ang gagawin nyo lang, Kat, sa ipapasa nyo lang sa akin yung Google Drive. Okay? Doon sa ating Google Classroom, mayroon dong task. Number one, deadline. So dapat maipasok nyo na yan within the deadline. Kapag may hindi nyo talaga magawa, you just tell me ahead of time. Dok, may emergency lang, ito yung dahilan, hindi ko siya maipasa, ipapasa ko siya bukas. Kasi kapag hindi nyo naipasa, kasi hindi na yan tatanggapin ng Google Classroom, alam nyo yan, mga teacher kayo, di ba? Pero, as I would always say, uh, we could always consider, okay? Ang mahalaga, kahit papano, ay may natutunan kayo sa klase. Okay? Malay nyo, yung inyong exam ay... Uh, take home exam naman no eh, nagaling ako diyan no hindi na kayo mga bata no even in the graduate school i i don't want to add burden to what you are doing now in school but i want you at the same time deepen your understanding about education particularly on loss in education okay so sa mga ano sa mga iba ko pang estudyante more likely ito lang din yung orientation natin mag as to the mechanism, as to the grading system. Ang mahalaga lang, so basically, ang basis ko lang ng inyong uh, grades would be your attendance. Kapag hindi tayo mag-meet -me synchronous, your attendance is your submission. Okay? So, your accomplishment, your task for the week will be your attendance. Kapag hindi ka nag-submit for next Saturday, halimbawa, So, next Saturday na, yung next deadline nyo, magsa-submit na kayo ng inyong uh, re uh, output. Pag hindi ka mapagsubmit, that Saturday absent ka din. So, double jeopardy ang mangyayari sa'yo. So, just this same so you could communicate. Mayroon naman tayong ano doon. Mayroon naman tayong conversation doon mismo sa ating Google Classroom. Mag-message kayo doon sa ating GC kapag nakapasok na kayo, okay? Or may may problem kayo to, to to join the Google Classroom, sabi niyo dok hindi kami makapasok. Also, please tell your classmates uh, to um to to join. Now, um yung mga hindi nakapasok ngayon, tell them I'll be uh, posting this recorded video in my channel, okay? In my YouTube channel. Para pwede nilang mapanood yung mga napag-usapan natin. Okay? And then kasi kailangan natin ng output-based na na kind of uh learning experience. Yung mga ip tatanong ko sa inyo, ipapagawa ko sa inyong mga recorded presentation, okay? Para lang kayo dito nag nagde-demo teaching kasi wala lang estudyante. 'Di ba? Uh, ginawa nyo yan for the past two years during the pandemic, ginawa ko din yan. I-upload natin yan doon sa YouTube channel ko kasi titingnan niya ng school kung talagang nagkaklase tayo. Did you get me? They want to know that we are actually meeting. So your output will be part of my performance task also as your teacher. Okay? So gusto kong ipakita sa kanila na hindi man tayo nag-meet -me regularly, weekly, you have task every week. Okay tayo doon? Okay lang ba? Pag may mga tanong pa kayo, I have still uh, two minutes. Actually, three minutes left. Now, um, I'm done. Now, you could ask questions and clarifications. Doc, I have a question and clarification as well. 3,000 per hour, Kyle. Do can I can I ask for yeah. clarification? Go ahead, go ahead. So, so you mean doc is every week we will meet. Yun na ba yung tanong mo? Then I no doc cuz I uh, we nakasanayan kasi namin sa Vincent is every other week. Bale twice a month lang po yung meeting. So, depende na po sa inyo yun. I'm just... I just want to clarify. Baka iba din sa inyo. <laughs> okay. Tapos, yun na yun, na yun Kyle. Yung tanong Kasi mo, yun, mo, Kasi yun po yung nakasanayan. Okay. Earlier, sinabi ko, Kyle, we will be meeting once a month ng synchronous. Yung ganito. The, the rest of the three weeks, we will do it asynchronous. Ko oh, ha? Oh, okay, okay. Meron 'sar yung signal dito, doc. Pero pero kapag may mga urgent <laughs> concerns, we could meet time of the month. Ibig sabihin halimbawa, second Saturday we could still meet kasi may mga urgent concerns. I will advise you in our GC or in our Google Classroom. Okay, Kyle? Oh. Kyriel? Okay. Some okay, more Dom. question? Oh. Thank you. Liz, ikaw may tanong ka, Liz? Um, doon lang, clarification lang, Doc, tungkol doon sa um recorded PowerPoint presentation. Mm -hmm. Yes. Pa pa Paano yan, sir? Uh, hindi, ganito lang yan, Liz. Di ba may ipapagawa ako sa inyo na output may option kayo if you want it. Halimbawa, gusto niyo lang ang gawin niyo na lang, naka-PowerPoint lang siya ah. o kaya naka-MS Word lang siya o kaya recorded presentation. So, you you have options for that. Unless otherwise I specify that I want you to make an oral presentation, 'di ba? Parang nagre- nagre-research nagre -research defense lang kayo. Parang gano'n. With, without that uh, particular specification, you have I I will give you options on how you are going to deliver your output. Okay. Okay, uh, doc. Thank you. Kat, ikaw kat, may tanong ka? I have